E manatunatu ai ia le alofa ma le agalelei o le Atua i mea uma tatou te faitau ai, tatou iloa ai le poto ma le atamai o le Atua i mea na te faia. Ma o le isi mea e faapena ona ave ai ou mafaufau i le atamai o le Atua i le taimi nei tatou i ai, i le poto lea ua i ai i le faiga o computer, mea uma, everything. Tele o tagata i latou cell phone is so advanced. Te loa, ai, o le a le poto ma le advance o toi e tatou te maua ma computer. Ai le mafai ona loa se isi le sisi le ese ma le poto o le Atua i le faiga o le tagata. Le faiga o le pepe fou i faatoa sau i le lalolagi nei. Ae vaai i le poto ma le atamai o le Atua. There's nothing more complicated than a human being, the human being. E tele ma miliona miliona o cell me mea uma. There's nothing. All the computer that is more advanced today is not compared to how God make a human being. Yes, hallelujah. E mea ngā e te iloa ai, le atamai o le Atua, everything in the body works together. I le poto ma le atamai ma le sisi ese o Keriso. Faitau le muamua Samuelu, muamua Samuelu 17. First Samuel 17. Ua masani tali nei, le tala nei, a na ua alu na whaiupu ia. When we get maybe 10 minutes. Muamua Samuelu 17. E tau mai whaiupu e 45. Te whangata mai whaiupu e 47. First Samuel 17, 45 to 47. Ka whaatasi mai whai le futusi pai Samoa ia. Tali atu o Tavita i le Filisitia. Ua sau ia te au ma te tau, ma tau leoleo, a o au, o te alu atu ia te oe le suafa o Ieova o au, o le Atua o itutau o Isaraelu ua ke mai ai. O le aso nei e tuuina mai ai e Ieova lou lima, o te fasi ia te oe, ma aveese lou ulu. O te fai atu foi le tino oti o Filisitia i lenei aso i manu felelei ma manu feaita. E iloa ai le lalolagi uma, o ai le Atua ia Isaraelu. E iloa foi e lenei faapotopotoga uma, e lē faaolaina tagata e Ieova i se pelu ma se tao, a o aloga ia Ieova taua. Na te tuuina mai a outou lima. Fuaiupu 36, o le aso nei e tuuina mai ai e Ieova ia i lou lima. Tuuina mai e Ieova lou lima, ou te fasi ia te oe. Ma aveese lou ulu. A tatou faitau, a toe malamalama atili ai, fai mai le, pei fai mai le upu lea. O le aso nei e tuuina mai e Ieova oe i lou lima. Amen. E tuu e ia Ieova i lou lima, a le pasi, e pau lava le mea a Tavita e fai, o le fasi. Today, God will deliver you to me, and the only thing I gotta do is kill you. Amen. Sa tu la te upu lea pa lai le mo. David shouted, he replied, "Come to me with a sword and a spear, but I come to you in the name of the Lord and the armies of heaven of Israel. The very God whom you defy. Today, today the Lord will conquer you, and I will kill you and cut off your head. Then I will give your dead bodies to the animals. And the Israel will learn that the Lord does not have to depend on weapon to fulfill his mission." Amen. Tautala taeao nei, overcoming faith. Overcoming faith. A faitau atu ai i le fuaiupu i le tala nei. Ona oo mai lea o le isi fuaiupu e tau mai ai i taeao nei, mai fuaiupu le taeao i a alu tatou mataupu te ua galo. Ai e manatua. Fai mai le Tusi Paia taeao nei. Eperu 11 lona fuaiupu e 6. Without faith, it is impossible to please God. Te manao la e mai taeao nei. Afai e leai se faatuatua o tatou taitoatasi, e le mafai ona tatou faafiafia le Atua. Logoina a tatou mai le Atua e aunoa ma se faatuatua. No faith at all. Then we're basically wasting our time. Amen. Ua le fai mai le Atua, pau lava le Tusi Paia, pau lava le mea e fiafia mai le Atua, o le faatuatua. Amen. Nothing else. Even the Bible says just to have a little faith, like a mustard seed. It's better to have a little faith than have no faith at all. And the problem is, te o tatou, we all place our faith in things that we see. And it always fail us. Faalagolago tatou faatuatua i mea tatou te vaaia, tangible things. We place our faith on those things. One thing that fails us every week or every other week, we place our faith on a paycheck. And that paycheck, no matter what the numbers on that paycheck, somehow it will always fail us if we don't do what we're supposed to do. You place our faith on people, your relatives or your friends, but they are the same people that will turn you, you know, that will turn on you. Amen. We place our faith on every different things. A o le mea e tatau na tuu i ai tatou faatuatua pei o le taeao nei faatau o le tala lea, ia tuu o le tatou faatuatua i le Atua. Tautala i tala nei, tautala ia Tavita, tagata faatauvaa. E leai se ofutau, leai se mea tala. Ae na na fasi toa malosi. Fai mai le toa, e te sau ia te au pei o se tamaitiiti. O au se maile e te sau ai ma le fasi laau. O le aso lea e faapena ona ou avea ai lou tino e fafaga ai manu. O tala nei a le toa lea. The giant said that first. Then you read further down and then David turned the table on him. O le aso lea faapena na tuu mai ai e Ieova oe i lou lima. I don't have to come and get you. Amen. God will place you in my hand and then I will kill you. And that to let everybody know that there is a God in Israel. Amen. E fai e le Atua le mea lena e faapena ona tuu oe i lou lima, ae se i ou fasi atu oe ma fafaga atu oe i manu felelei, manu fetolofi. And this is what the giants said first. Ina ia iloa ai tagata. So people will know there is a God in heaven and there is a God in Israel. Praise the Lord. And anybody that said there is no God, because this generation nowadays, a lot of them, they are, no, they think they're smart. They don't believe in God. They said there is no God. Whoever sees God. That's why the faith come in. Mea na manaomia ai le tatou i ai o le tatou faatuatua, aua e leai se isi o tatou e vaaia le Atua. O le fatou faatuatua i le Atua o lo o soifua le Atua. Amen. E i ai le Atua. Nobody has seen God, but we have faith that there is a God. Praise the Lord. Yes. And there is a name for those people that say there is no God. It's right there in the Bible. The Bible calls those people, you're a fool. Amen. If you think there is no God. Just look around. Everything you see was created by somebody. Yes. When I go to school, when I went to school back long time ago, there were 9 planets. E iva paleta, wapeanga teach ai kākou uma in the history book, there were 9 planets. And the furthest planet was planet Pluto. Now you got the news said that Pluto was not the last planet. God is still creating things. Amen. O lo o i ai le Atua e faapena ona design ina le universe. Somebody didn't just hang those things out there. God designed everything. Amen. E nisi o pena latou vaaia le loloto o sami o latou i ai mea manu. that nobody ever seen before. As a Christian, we all believe that God created everything. Nothing just happened by itself. Hallelujah. Taeao nei, no matter what size the giant we deal with, we all deal with giants. Amen. Just because we stand behind here, that means we don't fight with giants. We all have giants. A ia tātou whaia, le mea na whaia Tavita i taeao nei. We all must fight that giant. Praise the Lord. Well, I don't know what kind of giant we go through. I don't know what giants we, you know, tātou ola whaeanganga, we all face, you know, some giants every now and then, or every day. But we must have faith in God, that God will deliver that giant to your hand. Aua ne avea se faafitauli tele pe se giant. Faapena ona lusi ai lo tatou faaolataga ma tatou ese ma galuega a le Atua. We must deal with that giant. You cannot walk away. You must deal with it. You leave this church because you run into a giant, you go to the other church, there's a bigger giant over there. Move to the other one, there's even a bigger giant. So it's better to face the giant right here, right now. Because that giant will follow you no matter where we go. Amen. Overcoming faith. O lou faatuatua, e faapena i mea e mafaia. Tatou faatuatua i le Atua. That's the only way. Le upu, you must, this must really sink in. Without faith, it is impossible. That word alone can carry a lot of weight. It is impossible to please God. So we all have a soul searching today. Hallelujah. What kind of faith? How much faith? Or do we have faith at all? Because if we don't, there is no way, no how, we're going to please God. Pau lava lea le mea e faapena ona fiafia ai le Atua. O lou faatuatua. Faith, believing in things that you will never see or you haven't seen yet. Believe God, there is a God in heaven. There is a God here. Have faith in God. Taimi, mai se usu tatou pese.